bo, Señor. Pa mi no sinti falta nada. Para un mesa pa mi enemigunan por mira e vision y e proteccion cu bo ta duna mi, oh mi Dios. Eeeee masha dushi mensabé ta djaluna moro bon dia feliz mainta Tur cos bon si ta hoki nan madrenta den sintonia di nuebe kuater sinku alegria riba e djaluna aki ku nos ta celebra 24 di augustus nos ta aki anto ey awe mainta para ketu hambo mi tin hoog bezoek. Keme mi tin hoog bezoek den studio aki. Manera mi a primintí kaba, of manera mi a anunsiá kaba algun ratu pasá, awe mainta mi ta kombersando ku Yashmin riba e tremendo komedia ku ta bai tin, ku ta bai tin den, den, e ta den Sentro pa Desaroyo Israel, Integral Dòkter Israel Leito. Sugar Daddy, esei ta título di e komedia ku nos ta bai kombersá riba dje riba e mainta dushi di awe djaluna akinan. Pero laga mi introdusí primeramente mi invitadonan ku ta serka nos riba e mainta dushi di awe aki. Na mi kuminsá na introdusí Yashmin Mor, bon dia, wèlkòm serka nos despues di bosan ku e mariachi ku bosan ta tin bia pasá. Konta. Bon, moro bon dia Morgan. Felis mainta pa bo oyentenan tambe. Y un bon siman. Kon ta? Bon, tremendo. Bon siman abri bon to. Anto, Sigur. Anto mi ta yama bon dia tambe na nos reina ku ta ese ka nos den studio. Esta dushi mi siman a habri. Moro dushi, kon ta? Welkom. Kon ta? Bon. Aha. Hopi bon. Aha. Hopi great. Hopi great. Contento di ta cerca bo. Bo, ey, pero pa bo mira no, paso ta un par di siman pasa, un par di luna pasa nos a cera dushi esnan aki. Awel, pa bo mira no, nada no ta pasa por nada. E koe mes ke meni e. E manera aki a bini, bo mi conoce hopi tempo caba, pero el a bin come. Den Jesus en seka nos. Aha. Mi a bin come snijboontje. El a bin come snijboontje. Ora mi a mir'é, Aha. mi di, Hm, ata Morgan ayá. Mane un kos di ku mi bai seka Morgan, bay wak kiko e mester. Aha. Mi a bai. E di ku mi snijboontje ke come, anto mi tin hopi hamber, Sandra. Mi di ku no, no ta problema papi, mi ta bai wak ku mi por mi mes ta saka e kos ei pa bo. Anto mi a bai mi a saka su snijboontje, el a kome su snijboontje hopi bon. Para ketu. Ta úniko kos ku e no por a lembe ta yo. Masha dushi mes. Anto e koe ta mane bo ta bisa na nada no ta pasa por nada. Paso ora ma drenta ke men di ta bo so ta ta sinta den hukinan. Ke men e so ta ke men di ta mane kos ku no sa yega pa otro. Ha esta dushi no. Anto awe djaluna me hende kina mi ta abri porta mi mi ta mane ayayay. Masha bo mes omo. Oh mira nos ta ku otro un par di siman pasa. Ora Yeshmina bisa ku mi e di ku mi ban Morgan ku mi. Mi di kuné, Mosa ka mor, mor Yesenia bo ta bai? Mi di kuné, mi di kuné, bon, mi ta bin mesora. Mi tambe ta bai morgen. Masha dushi mes, wara ketu. Hopi great, hopi great. Contento, contento ku bo ta ei dushi, contento. Danki pa mi snai Danki, bonchi. danki. E snai bonchinan di Shei Suzanne no tin riba dje. Ke men di e koe ta. Uff, masha dushi mi. Anto bo me a drenta den kushina pasobra bo di bo No, mete mi hende mes pa a mi. sak'é pa bo dushi. Kla ta. Para ketu, bai hinka un ko, bai hinka, bai hinka e, bai hinka e amor den dje e kos einan, Mi e koi. mes a sak'é pa bo, mi laga E niun koi. hende sak'é. Pa mi sa sigur ku ora e yega mesa el a yega bon. Aha. Anto manera bo di ta ta lembe so mi lembe ta yo ke ben di dushi ke ta ta. Sorry. Awo Yashmin laga nos pa nos ban ku na mi kuminsá kombersá un poko riba pasobra Sandra tambe ta un dje personahenan den e komedia toh? Korekto. Ke men di na mi kuminsá ku bo n'e komedia. Ke men di sugar daddy awo ami di ta awo no boso anda bin for mi di sugar daddy boso ta kochi awo ke men di ta kochi ke men di ta awo no boso anda bin ke men di pero awo kinan bo ke men di awo ta e momento. Mi ta kere awor den momento anto mi ta kere um sugar manera bida tur cos ta desaroya anto sugar daddy nan tambe ta desaroyando ya anto Tende ya aha si anto sugar daddy nan ta desaroyando si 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 Morgan tur cos ta desaroya no ta gewoon e sugar daddy manera nan ta kere eigenlijk ya laga mi toch konta un tiki di e e obra Esaki no ta un real sugar daddy. Esaki ta un sugar daddy fake. Ok, ok, ke men sugar daddy fake. Korekto. Tambe tin den wega. Sí, exactamente, asina ta. Weekend millionaire. Sí, korekto. Ya, anto e ta krusa aya banda ku otro un persona tambe, ku otro un damita ku ke un sugar daddy. Ya? Anto e sugar daddy aki ku tin gan di broma ku un damita den su banda, anto e damita ku tin gan di broma ku un ATM machine den su banda, nan dos ta topa. Luga ora en ke kachi den ATM machine ketu. Ketu. Ey, pero awor, anto, kon bin eigenlijk awoki na e obra? Of kon bin bo bin riba e idea dje obra? Of ta un obra ku bo ta tin kaba? Ku no dado momento bo di esaki ta su momento. No, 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 no. E ta un obra, gewoon el a, el a nanse, gewoon tin bia bo ta kana, bo ta mira hopi situashonnan, anto bo ta haña manera, nan mi pone un persona hopi bia edat avansá, anto el a, e ta viudo. Anto tin bia e no sa kon e por hasi pa hala atencion dje hobencitanan. Anto esaki a dicidi di conberti su mes na un sugar daddy. M'a comprende awo. Ok. Awo, awo dikon bo ta hari duro asina Sandra? Pasobra ta manera ku ku bo conoce un dos tres nan. Si, si, si. Mi conoce un dos tres nan berdad, foral esun aki. Anto bo sa ki ta pasa? Ku ora ku su señora muri, ku e ta den kas sintá, e ta mira e señora. E ta mira e señora den. E ta mira e señora. E señora ta bishitá. Señora ta bishit'é. Segun e ta tira riba e shona, señora ta, e señora ta bin ranka su pia. Komo ne, señora ta bin ranka su pia, pero. Nos tin ku kore ku e spiritu. Sí. Nos tin ku kore ku e spiritu pa nos manda e spiritu. Aha. Pa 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 e pa e por pa e sugar daddy por por sugar. Pa e por sugar. Ey bo ta Morgan. Ey bo ta. Nos tin ku kore ku e spiritu pa e sugar daddy por. Por sugar. Por sugar. Sí, pa e por sugar. Tranquil. Pero ta bon sí, hopi bon. Great hom. Anto e ta bay cuminsa, ke men di djadomingo awor bo ta cuminsa cune? Djadomingo awor e ta cuminsa. Anto ken ken tur ta hungando den dje? Ken tur ta hungando Bon, den? den e obra aki mi tin dies actor, dies actor. Nos tin Boy. Aha. Nos sa Boy semper ta ta den Ta mi den banda. bon, si, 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 Nos aha. tin Boy, nos tin Errol, nos tin Rosani Martina, nos tin Geraldine Laurens. Nos tin un mamasita ku ta papiando banda mi aki, ke men nos tabata nos ta dies elenko en total. Hopi great. Anto ki dia boso a kuminsá ensayando? Ki dia boso a kuminsá? Nos tin, bo sa Morgan, kurioso ku ta pasa ku e obra aki ta e obra ku den treinen laga mi ta heel eerlijk ku a duna mi mas dolor di kabes ku tur. Ok, aha. Sí. Dikon? Pasobra eigenlijk bo tabata ke e personahenan presis Ku ta Mane. kuadra Ku e e ròl. Korektamente. Anto esei ta ta e kos ku tabata duna mi e dolor di kabes pa ku e sugar daddy. Ya? Pasobra bo ke un sugar daddy ku ta duna bo e e e fuera bo mir'é a e parse un hòmber ku sèn. Anto kaminda ta blou ashi. Ya? Ke men tur eseinan ban pa ban buska e aktor ku por hasi e ròl. Anto esei a tuma mi un tiki mas tempu pero ya nos tin tres luna nos ta Ensayando full swing, ke men di nos ta ready ready pa djadomingo awor. Great homber, hopi great, ke men di djadomingo, aha. Anto kon me drenta e obra aki? Aha, si, konta mi. Na bini Jesus en. Aha. Dan di nan mester un hende pa kore ku e spiritu malu ku tin den kas di hende. Aha. Anto Remi di ku nan, Bai papia kos, no? Aha. Bai papia kos, mi di ku nan. Mi di ku, Kore spiritu, kore! Bai fi den kas aki, bai! Anto esaki nan a gusta. Sí, nan a kaya den mes ora ora. Nan a gusta, nan a di, ata nos por bai ku Sander den obra tambe. Anto mi di. Leuk, ma e kos leuk. Anto m'a bai ku nan. Bai Great. dumei. Awo, awo ki, esaki ta promé bia ku bo ta bai manda den kumina? Promé be. Promé bia. Promé be, si. Esta great. Mi a yega a hasi un kos un bia un dia na televishon bia ku un mucha muhé Mayra. Aha. Pero tabata tantu. Pero Sí. esaki ta promé bia ku mi ta bai hasié. Great. Den nomber di Dios. Great, amo. Amen. Masha dushi mes, amo. Awo, mi ta kere bon, bosan mes por a scucha. Bosan por mira nos tambe. M'a pone riba mi, uh, mi plataforma di Facebook, ke mi bo por mira e tambe. Aki rato mi no ande pa bo, Yashmin. Ke mi bo por mira tambe e, um, uh, entrevista ku nos tin awe meinta ku Sandra di Chez Suzanne ku Yashmin. Awo, ta ki bo rol ta? An, abo ta rol di, um, Kore ku e spiritu abo ta esei ta Mi digo kore ku e spiritu pa e hòmber por biba trankil. Si, pa e por biba, aha. Mi digo kore ku e spiritu, manda e spiritu bai for di e kas aki pa e hòmber por biba trankil. Aha. Bon ne? Si, pa e por sugar trankil. Pa e por sugar trankil, si. So, e tin ku sigui sugar, si. Si, e tin ku sigui sugar. Awo, unda tin karchi, Sandra? Of Yasmin. Si, na Mensen Caminada ku Aha. 24 uur uit de muur. Oké. Anto serka mi mes persona. Oké. Ja. De Mensen Caminada, 24 uur uit de muur. Ku serka mi Serka mes. bo mes persona. Si, Pero anto si bo bin Chez Suzanne tambe bo pon e Bo karchi. ten e karchi. En Chez Suzanne tambe tin karchi? Si. Aha, Ora nan dal oké. kome nan por pasa. Si, nan por kome nan karchi. Ora nan bin ke sugar daddy, nan ta bisa sugar daddy mesora kumba do karchi. Kumba do karchi. Si. Si. Anto tin un parti mas. Ah, manera awor Sandra bisa cu nos a bay Chez Suzanne, pero semper mi ta gusta ora mi ta presenta e obranan, bo ta haya riba stage plus bo ta haya filmacion. Como locual nan cu nos no por trece riba stage, Ah, bo anto ta boso ta mira. haci e filmacion. Si, berdad, pasobra bia pasa tambe mi ta corda mi wak un obra di mi ta corda cua obra. Tambe bo ta mira riba e pantaya. Si, bo ta anto bo haya tin, e parti aha. di pafo, nos ta trece riba pantaya, anto echt, sa, e e e pueblo por biba mas, anto nan ta a mira e cos mucho mas. Pa nos tin ku bai sinku minuut blek of zo, Sí. bo ta Sí. usa e tempu ei pa nan por mira lokual ku ta pasa afó ku e aktornan nan ta mira riba pantaya. Ke nos ta trata di hink'el hopi bon den otro ku lus, film. Anto, mi, mi wak, bo sa ki ta e kos, mi ta kere ku Sowieso ta un tema ku no nada momento tur hende sa di dje, ta papia nos no ta mi pasobra mi un koko tin hopi koko no sa di dje ku no ta tur ora no ta papia di dje, pero no sa muchu bon bon kiko nan ta kiko nan ta sosode. Ke men di anto mi ta kere e ta bai bira sumamente great pa bo mira pasobra bèrdat manera bo ta bisa no ke men di tin tin sugar daddy fake tambe ke men di Exactamente. un ta tur loke ta bria ta oro. No, no. Anto semper manera mi ta esei mi ta pone pa mi mes kada bia di nobo Kada obra mester surpasá e otro. Ya, mi ta trata di usa tur lokual ku ta na mi alkanse, ya, mi ta bisa mi tin un tim bon ta traha ku mi, anto pa mi por surpasá lokual ku mi tabata tin promé. Ultimo mi tabata tin Michael Pais ta tin buelta, anto esaki e ta mehor kuné. Te kada bia di nobo mi ta trata pa e obra por ta mehor di lokual ku tabata tin. Ya, anto tur ora ku mi, ya, mi ta mi ta kere ku mi tin tòp, pero kada bia mi ta trata di bin algu otro, si, usa mas tantu kosnan mas, ya, mas efèkt, lus, tarima, film, ya. Anto esei tambe den Sugar Daddy. Lo no ta otro atrobe, kada bia mi ta trata di surpasá, ya. No, mi ta en ègt, anto awor ki mi mi ta bisa un ratu tambe, pasobra nos a traha huntu par di aña pasá, despues ke men di, anto mi ta haña hopi great kon dediká bo ta na bo obra ke men di pa ora hendenan bin ke men di pa ta un obra di kalidat, ke men di si bo kumpra bo kachi bo bai djadu djadumingo awor, prepará bo pasobra bo ta bai hari, anto poko dia nei. Mi ta tin den un di e konan ku mi ta pasa meintinan ku nan nan hasi un estudio ku mucha ta hari kuatshen bia pa dia, anto anto hende grandi ta hari apenas diesinku bia pa dia. Ke men di djadumingo awo sòru pa bo tei pa dje for mi nan bo tambe por presensiá, bo tambe por mira e an an ok ke men bo tambe por ta den e Bon preocupa dushi. Ke men di bo tambe ta den e den e ambiente dushi di harimenti nan. Correcto. Anto un cos mas semper mi ta bisa nos ta hari nos ta hari sano. Ke men di un un mucha tambe por wak e obra ya basta e ta comprende si no ke men e mucha por wak e obra ke men no tin nada dubbelzinnig den dje pero si e ta hopi humoristico hopi kick manera locual cu Sandra ta cay papia ta echt manera. Ta un kek ku tin den e obra, meskos ku por ehèmpel bo ta toka un tumba, anto por ta den e tumba meimei dje tumba tin un kek manera hisa bo man, anto eigenlijk esaki e personahe ku Sandra ta hasi tambe ta un kek ku nos den e obra ku ta eigenlijk hopi pret, hopi pret. Si, e tin ku kore ku e. Kada bia ke hasié mi mes ta hari, kada bia ke hasié mi mes ta hari, pero. E ta un obra pret, pasobra mi ta bisa si ami no ta hari, ñoe no ta hari. Ke men bo tin ku kuminsá pone ami mes hari. Pa de, pa e hendenan por hari. Ke men di despues di esaki nos por verwagt, Sandra, ku bo ta bai ku, ke men pasobra bo pia manera ku e tera kaba den den su aki mi ta sinti un Masha poko. dia. Masha dia la ku e tera kaba. Pero un kos mi ta pidi e hendenan, ban wak e obra aki. Ta great pa nos wak e. Pa nos sa kiko ta un sugar daddy. Pa ora bo ta na kas ku e sugar daddy ke ta bo sa ta kiko e ta hasi. Anto mi ta Por alene muhénan. Anto mi ta ya loke ku ami ta haña hopi great den e obra aki nos ta usa diferente nan ta yama nan desaroyo aktual. Kon un hende por, por ehèmpel, riba screen un hende por mustra gewoon kon e por kambia su profile anto abo ku ta subi Facebook ta kai den su gara. Ta kere ku. Ke men tur kos bo ta mira, tur de todo un poko, de todo un poko, ke men bo ta sali bo ta hari bo barika yen, pero bo ta sali tambe bon informá ku un mensahe habri wowo. Anto e otro un banda tambe, e otro un banda tambe ta sali ku un mensahe, hey, ora mama manda bo skol, Siña. No kere na grandi awor bo ta bai wou un sugar daddy pa resolve bo bida. Pasobra bo no sa, bo por haya ku real berdad, bo por tin suerte, pero bo por haya un dje fake nan tambe. Exactamente. Anto esei ta haya kosnan great. Si, hopi great hombo. Danki Yashmin, danki Yashmin, danki Sandra. Mi dushi riba e djaluna meinda ki na esi maki un por bai malu mas. Esi maki. Mi ta bisa bo mi dushi, mi ta bisa bo mi amor. Mi amor, para ke tomo, she dushi mes tomo. Contento ku boso anda tin un rato pa nos por a conversa riba Sugar Daddy. Djadumingo awor dia 30 di augustus e ta cuminsa. Ke men di sorry pa bo tin bo karchi pa bo bai wak pa bo bai hari djadumingo tardi den Dokter ta koe mi bos Israel e koe ta na Buena Vista. Buena Vista si na Buena Vista ke men di. Anto eigenlijk tambe nos a pone den e promo ku eigenlijk komo e edifisio mes no tin tantu lugar di parkeer por parkeer na den tereno di Pablo Duarte. Ok anto. Tin shuttle bus pa trese bo na e edifisio. Tin bo waker tambe pa wak bo auto. Ke mende ora bo por ta trankil, mas trankil por ta si bo a kue pone kantu den kaya. Ke mende i nan bo auto ta safe pasobra tin bo waker pa wak bo auto anto tin shuttle bus pa hiba bo na e edifisio einanan. Anto ya. Masha bo mes. Danki. Si, anto nos ta spera. Si, djadumingo awor bo ta invitá pues pa Sugar Daddy. E ta bai kuminsá un grupo di komedia Unitur ku Yashmin ka ka skibi e komedia ke men di prepará bo pues pa bo bai hari un bòl djadumingo awor. Bai ku famia kompleto bai disfrutá un ratu djadumingo atardi. Bai pasa bon. Hari, yena barika. Si. Biwa con Sandra ta kore ku e spiritu. Mi ta bai. Awe mi ta tin Sandra, awe ta bon chikora bo sinti mi, no? Awe ta bon chikora. Awe ta bon Si, mi chikora. te, un chidie na mi tin mane un, un chidie na yena ku reunion mi ta kore bin dal un. Pero a mi sa bo e bon chikora ta bon yu. Si, no? Mi sa, mi sa, mi sa, mi sa, mi sa. Mi no tei hopi mas den Jesus en. Si. Pero mi ta gaña bo. Mi tin un yu muhé. Aha. Ku ta se. Ke mi el a tuma tur e konan over di mama. Ey master e ta. Mari para si paso e e di ku mi bon preocupa ku e kabes mi sa ke mi. Adora mi bai shei center mi sa bai lucha aki den. No keda aki den bai so mi mes por. Masha bo mes. Contento ku bo santa dei danki dushinan. Bon anto exito pa djadumingo. Mi tambe ta hopi contento. Di ta ki den se kabo, Rieshmina bisa mi nos ta bai morgen, mi a keda hopi contento, sorry, y mi no ta gaña bo, mi ta hopi contento cu mi a bisa kabo. Masha bo mes, mi tambe ta contenti mira bo, contenti topa bo. Danki Dushinan. Bon, m'a conversa cu Yashmin cu Sandra, pues djadomingo awor e obra ta den den Centro pa Desaroyo Integral Israel Laitu na Barbados weg na Buena Vista. E obra akinan di Sandra, bo ta bai haci sigur ke beni prepara bo djadomingo awor Sugar Daddy. Esta dushi mainta, More mainta. Comedia, comedia, comedia. Un comedia basá riba bida real titulá Sugar Daddy. Presentá pa grupo di comedia Unitur. Kòrsou tin hopi damita bunita ta kana rònt, pero tambe Kòrsou tin hopi Sugar Daddy ta kana rònt. Tur hende ta kana rònt bisa E mucha Barbie-nan ta riba sèn, sèn, sèn so. Papi nan mas plata. Bin wak kon Sugar Daddy ta hé den pèrtá pèrtá. Sugar Daddy su promé funshon ta djadumingu 30 di ògùstùs, seis or atardi, den Sentro pa Desaroyo Integral Israel Leito, Barbados Wijk 11, Buena Vista. Parkeo ta na Juan Pablo Duarte i.